Nunca me gustó la lluvia, no por el agua en sí, ni por el frío que traía. Era por el sonido, ese golpeteo constante contra las ventanas, como si algo o alguien estuviera tratando de entrar. Cuando era niño, solía esconderme debajo de las sábanas cada vez que llovía, y no por miedo a mojarme, sino por lo que oía entre las gotas. Mi abuela decía que en ciertos lugares, cuando la lluvia cae con fuerza, no solo moja la tierra, abre puertas. Decía que el agua limpia lo visible, pero también despierta lo invisible, y que si escuchabas con atención, podías oír a los muertos hablar. Yo, por supuesto, pensaba que eran historias para asustarme, hasta hace poco. Todo empezó la noche que regresé al viejo pueblo donde crecí. Habían pasado años desde la última vez que pisé esa tierra mojada, donde las casas de madera aún crujían como si respiraran, y donde las calles parecían tragarse el sonido cuando caminaba solo. Regresé porque mi abuela había muerto y me dejó su casa, una casa antigua, al final de una calle sin salida, rodeada de árboles tan altos que apenas dejaban pasar la luz del sol. Siempre llovía allí, siempre, como si el pueblo estuviera atrapado bajo una nube que jamás se iba. La primera noche, mientras desempacaba, empezó a llover. Al principio fue suave, casi relajante, pero luego empezó a golpear fuerte, como si el cielo quisiera romper el techo. Y entonces lo escuché, una voz. Al principio pensé que era el viento, pero no, era clara, nítida, una voz susurrando mi nombre. No venía de dentro, venía de fuera, de la lluvia misma. Me acerqué a la ventana y la abrí un poco. ¿Estás ahí?, dijo una voz de mujer. Sentí un escalofrío subir por mi espalda. Miré hacia afuera, y no había nadie, solo la lluvia, cayendo sin piedad. Pensé que estaba cansado, que era el estrés. Me obligué a dormir, pero al día siguiente volvió a llover, y volvieron las voces, distintas. Algunas gritaban, otras sollozaban, y otras simplemente reían. Grabé uno de los sonidos con mi celular. Lo reproduje una y otra vez. Al principio era solo ruido, pero luego, a ponerle unos auriculares, distinguí palabras, frases, nombres. Uno de ellos era el de mi abuela. Luzmila, no cierres la puerta, no la cierres otra vez. Fue entonces que me acordé de algo. Cuando era niño, una noche mi abuela me despertó a las 3 de la mañana. Llovía con fuerza. Ella me tomó de la mano, me llevó al porche y me pidió que escuchara. ¿Qué oyes?, me preguntó. Yo respondí, la lluvia. Y ella dijo, no, escucha bien, eso no es solo lluvia. Me había olvidado de ese momento, hasta ahora. Esa noche bajé al sótano, donde mi abuela guardaba sus cosas antiguas. Allí encontré un baúl cerrado con un candado oxidado. Lo rompí. Dentro había papeles, pergaminos viejos, diarios y una grabadora antigua con varias cintas. Reproduje una. La voz de mi abuela hablaba. Día 17. La lluvia comenzó a las 4. Voces de 3 personas distintas. Una es Clara, mi hermana, fallecida en el 72. Me dice que no cierre la puerta, que el río la empuja, que tiene frío. Otra es un niño. Dice llamarse Mateo. Murió en el pozo del molino. Me pide que lo saque. Mi piel se heló. No eran alucinaciones. Mi abuela había escuchado las mismas voces. Por años. Salí del sótano, confundido, con una cinta en la mano, cuando noté algo que nunca había visto. Una trampilla, bajo la alfombra del pasillo. No estaba en los planos de la casa. La abrí. Una escalera de madera bajaba a la oscuridad. Una humedad espesa subía de allí. Bajé, con linterna en mano, y llegué a una sala de piedra. Allí, en el centro, un cuenco de metal, lleno de agua. Era un antiguo espejo de lluvia, un tipo de altar. Mi abuela era la guardiana, y yo había heredado su lugar. Desde entonces, cada vez que llueve, me siento junto al cuenco, no porque quiera, sino porque debo. Debo escuchar, tomar nota, registrar lo que dicen los muertos, porque la lluvia no es solo agua, es puente, es eco, es voz, y alguien debe oírlos. Así que si alguna vez estás solo en casa y llueve, no te apures a subir el volumen de la música o cerrar las ventanas. Haz silencio, escucha con cuidado, porque quizás, solo quizás, te estén llamando a ti también.